fonga i TALAFOU le TUAP i lunga o anala leo lima fa mo tasi o fitu tesi malifā, iwa tasi tesi malitasi, malifā mo iwa lua tesi malitasi. Malunga o le sino mai ngoa iai i lunga o le TUAP Facebook page, malala ata le Malo o le TV ika, le sifa fonga o Samoa, le TUAP. E toi whaatalo whaatulu tātou atunu o le nei tūlā, ai usi mai le whaafonga o se whaupoponga le nei o tātou TALAFOU, mo le nei AFIAFI. E to mua atu o tātou tala, o lo o whaau pēnga luenga le Malo ma le whaamoemoe au tū. Ia manino fuafuanga whaataatitia i itūmālō taitasi. A wā lātou watina e whaiwhai pēa e manui ai no uta itasi. E na ia mautinoa le whaau ngāta tau o sēleni. E le ngata i lea e ia o laololo lātou tamau a inga isa si o manga fia. Ma soifua atia e ona tangata. O le ASO na saini awai le Malo manisio i itūmālō pālota. E au fia i itūmālō lo tofanga, i itūmālō sa le ngalua, i itūmālō le waa fonuti, i itūmālō fale atawha, ma le itūmālō ngangai fo maungalua. Mo le whaawa wina o le whaamatu wina ato sēleni. Mo le pōlōketi tase miliona tālā. A wāti na e whaatino mo i itūmālō taitasi le atunu. E se lau lima sifulu afe ua whaamatu atu nei mo i itūmālō e lima. Na saini e le taeao ana leila. E pe ona whailoa le minista o le Matagaluega o tupe ia mulipola ana rosa mulio. E lima i itūmālō o lautongia. Ma ua whaamaliuina ia inga o tātou wāti na e le mai ai. O ilo i longa le Matagaluega i poti e so tusi. I le whaonga ina o vai ngā tupe. Lua se lau afe, e tuina atu mo le whaavaina o fisa i itūmālō. O itūmālō ne i awhia ai, lo tofanga, sa le ngalua, waa o fonti, fale atawha, ngangai fo maungalua. Le taea ne, o le asa i ni aloa i ai mali e ngatau tupe, o le funding agreement. O le pōlōketi miliona ne itūmālō, o le whaamatu i nātu o vai ngā tupe mua se lau lima sfuafu. O le whaangaio ina o le ofisa le itūmālō. Molipola ana rosa molio le afionga le minista le Matagaluega o tupe. Na ia whaaleo ina fo ile anganga whaafetai ma le whaamalo. I taita i fono masui taitasi o komiti fono whaavaia i itūmālō. E lima sfulutasi o le tātou tunu. Na tā ua fo'i e mulipola. E lima aso Fagaloa e whaatali ai o na mawale le tustupe a fono whaavaia i itūmālō. Na saini ai le taeao nei a latou sēleni. O lo o whautuaina mai fo'i le minista le mamalu i itūmālō. E na ia lava pele o no sai a o whaanga solo Galuenga le Matagaluega. Mo le whaamau popoina o le nei whaamoemoe. E nisi o tala. Ua maliu le ave pasi sa tula i mai ele whaalave le afio'aga o Fagaloa. O le pōana pōna mawai se tala whaanoa noa. Mai se tasi o sui o le ainga e le o manao e whailolo na suafa. Ma whaamau ni ai le maliu o le neita ma i le potu tinga ina. Le ICU i le mōtanga se ngase i moto utua. O lea whaalave na toi te o mai tua le pasese o le pasi wa malolosi. Ai peitai e na o le tamalea na i le potu tinga ina. O lua whale alo toni le niu. O se tamali i mai le afio'aga o laulii. Ua loa tau sanga o lana tau tua i le mamalo le atunu. E ala ia na pasi o le tui sa mau. I se whaatala noa ngā TALAFOU ma se tasi o nalo tamaitai. O lo o tā uai ua mai a whaatino le whaamau o lalo ngalo na tua a. I tangata umana a fia i le whaalave. Na whailoa le komisina o le Matagaluega o leo i le vai aso na te enei. E tālia e leo se ia mālosi le ave pasi. Mō sana tali le mafuaanga o le whaalave. Pe i tai o le taimi nei. O le ale aini molianga whaasanga i le nei tamā. O le fō o ia ina o ni mana ongo se au Fagaloa. E ala i le whaalele ia atili o tō mai o tangata Fagaloa. Ai mai se le whaamalo sia o anga vaawa le whaatino ina o Galuenga i te tonu ofisa. O le aunga tonu leo se saini ngā lima ua mai a faia i le Valley Investeum tata ese I Ausetalia. Le APTC whaatasia i ma whaalapo tonga o malo si anga tau elitisi. Pūlenga o le suavai, ma le Matagaluega o leo whale pui ma leo la tue fuata ina. O lea saini ngā lima o le awhiso soani lea. Ina ia si iti ai pēr le tūlanga i le whaatau nuina o Galuenga. E tali ai mana onga o le atunuu. O le tuina atu fo'i i le APTC o awa onga i le au Fagaloa le EPC. O le pūlenga o le suavai ma le Matagaluega leo.
I vaenga matomai talafea ngai o loo moomia. I lea whaapaanga o le a Galulue whaatasi le APTC, ma nei ofisa e tolu o le Malo, a wale fausia ina o le soifua Malo loina. Ena ia mauti no le saonga le mua tangata i taimi uma, mo Galuenga e tautua i le atunu. Matala whaaiu. Wa Tāpena nei le au Netipolo whaavao Malo o le atunu le tifai muana. Mo nisi o taamilosanga whaavao Malo e whaataunu ina le masina o Aperila i le tausanga nei. E to aluas fulua te nei ti o le au Netipolo, na malanga mai fafo whaatasi masui e to o lima o tamaita i Samoa nei. O loo sila i ai ma filifili ai le faia o ngata iulu. Mo se awa le atunu e malanga atu e tau a vele i ngō Samoa, e le taamilosanga le Pacific All Sports Net Sport Series, e whaatautaia e Gold Coast, e sēleni Ausetalia. O lea taamilosanga e talā loa ia i le aso sa luas fultolu o Aperila, mai a matata alonga o le taamilosanga i le aso i so ai. Ma wha mai aina i le aso toana i mō alonga e sa ilia i le seampini, i le aso luas fuluiva o Aperila, lua afe lua tolu. Na tā ua le whaia o ngata iulu ia Francis Solia, o tamaitai ua ahuai kole ninga i le taimi nei, o le a whitwhili ai se au o i latou e to asfulu lima, o le amalanga atu e ahuai i le taamilosanga, o lo o mawalunga pele sila le whaia o ngai a Francis, ina ia si itia pele tau mawhai a alo mawhanau o le atunu, a wā lava se ai o le tapua i ngā Samoa, e le wha a ngā tama o le Netipolo. O se whapoponga le nao tātou TALAFOU mo le nei AFIAFI, manu ia tele le toi tali watu a inga me le mai ai o Galuenga, tō whāsoifua. Whapoponga i TALAFOU le tu AP i lunga o anala leo lima wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi, malunga o le sino e, mai ngoa i ai i lunga o le tu AP